Атахпытыгар кэтэр таҥас суох этэ. Онно барыбытыгар тэрэппиискэ таапка биэрдилэр. Оҕурдук ырыттыбыт. Биирдэ оҕурдук таҥнан пилоткалаан ол гынан барыта эргэ. Хороҕо нэһиилэ уһуллубут, үчүгэйдик өссө туохтаабатах. Таҥас алдьаммыт, үһү табырахтаммыт иҥин таҥаһы кэтэн ыһырыттыбыт. Дьэ ол онно биир интэриэһинэй түбэлтэ баарбыт баар этэ. Ол лааҕырга олорон кыра оҕо сүрэх күһүөрэ күһүн халааннаан ууга уута халааннаан таххыбытыгар ол биһи кэлбит чааспа Маайтаҕа байыаннай баар чаас туттар туттуохтаах пиломатериала ууга бараары киннэ диэн түүннэри онно туруоран иттилэр. Ардах баҕа үөһэттэн түһэ турар, биһи тэрэппиискэ таапкалаах ол маһы тастардылар. Санныбытынан бэттэх 2-3 километрдаах сиргэ ол байыаннай биһи баар чааспыт территориятыгар тастыбыт. Онно дьэ туох ыксал буолла, кыһалҕа. Иккилии буола-буола биир былаахыны сүгэн таһаарабыт. Арыы кыахтаах өттө хаптаһынын биирдиини сүгэр. Оҕурдук түүнү быһа үлэлээн үөһэттэн ардах аллара бадараан дьэ дьаабыланан үлэлээн онно туох онно дьэ туохтаабыппыт саллаһанаабыппыт хайдах бурдук баҕайыный диэн таҥас-сап мөттөх атахпыт тряпка таапка диэн ол ол дьэ күнүнэн ол түүнүнэн онно сытыйан бараҕыллан хаалбыта.